Bajalanlah urang nan malarang tadi di dalam kampuang inyo, nyo maraso malu. Jadi baruak sakampuang, Pak, Bu. Abih ko, astagfirullah, beko. Ko carito Nabi Musa, baru ko kato awak ado beko. Beko baru astagfirullah. Tibo di doso urang, astagfirullah, tibo di doso awak, baa beko. Carito tajadi di zaman Nabi Musa. Bani Israil ko, dalam tafsir Ibnu Katsir dicaritokan, urang ko kaum nan panasaran, kaum nan banyak akal-akalan. Jadi, ari nan tujuah ari ko nyo mintak dek Tuhan, sahari untuak baribadah kapadaku, nan anam ari pupuaklah untuak dunia. Piliah dek kalian, baiyo-iyolah, batido-tidolah, ari apo ka diambiak untuak baibadah kabake Aku? Ah, baiyolah nan bajudu bapatuik, nan urang nan padek-padek, ahli-ahli akal dalam nagari, panuah balai-balai dek barapek. Putuihlah kaputusan, lakek itam di ateh putiah. Jatuah kaputusan, basuak hari Sabtu kito latakkan khusus untuk beribadah kepada Allah. Minggu, Senin, Selasa, Arba, Kamih, Jumaik untuak dunia, nan hari Sabtu untuak Tuhan. Ah, tu kaputusan urang Nasrani, urang Bani Israil. Lah bajalan kaputusan ko saminggu, 2 minggu, 3 minggu, sampai 4 minggu, sabulan. Di siko Tuhan nak mauji. Iyo ko lah sabana-bana patuah urang ko. Ari Sabtu, pas ado larangan mancari ikan, urang ko mancari ikan karajo tapi lauik. Ari Sabtu, ari baibadah, ikan maambua-ambua sampai ka tapi lauik, ka tapi pantai. Dapek, ibaraik dapek ditangkok. Ari Minggu, ari Nanyan, ari Selasa sampai Jumaik, nan ikan di langang bana. Ndak dapek doh. Urang mamukek ampo sajo. Katiko ari Sabtu, nyo banyak tapi balarangan. Ha. Lah mulai sawang ati. Sawang lai mangarati siko. Anu, apa? Bimbang. Ha, bimbang. Galau. Galau Barbie. Lah mulai ati bimbang bakacamuak. Ka ditangkok. Eh, jan, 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 jan. Jan, larangan. Ka ditangkok, jan, larangan. Banyak urang malarang. Dek urang ahli akal, nan cadiak candokio kan, nyo cari aka. Kito latakan pukek di ari Jumaik, ari Sabtu jan kito ambiak, ari Minggu baru kito bangkik. Ha, tu aka lai. Nyo sangko Tuhan dapek dikicuah. Ado lo jeda Tuhan ko pakai, ado lo lalok istirahat Tuhan ya. Pasang pukek ari Jumaik, ari Sabtu nyo caliak sajo, wak dak sato, ari Minggu dibangkik. Ha, boneh mangacam, gunde malimpah ruah. Dari pagi sampai sore dinanti-nantikan. Ah, ndak ado datang laknat doh. Ndak ado datang azab doh. Alai dah baa barati doh mah. Taruih takah itu. Alah biso dek biaso. Akhirnyo lah biaso ilang gali dek galitiak, cek urang. Dak ari Minggu sajo kito bangkik. Kito cubo jo tangguak ketek dulu ari Sabtu tu ah. Ha, cubo ari Sabtu dulu. Ha. Ndak ado inyo doh. Ndak ado inyo doh. Ndak ado baa doh. Alai dak doh mah. Ah, mulai tangguak gadang lai mah, ari Sabtu tu langsuang lai. Tibo paringek dari nan tahu, tuangku-tuangku, buya-buya. Oi, aufu bil uqud, tapati janji. Jan, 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 jan. Dak buliah. Oh, urang ko dek lah, alah biso dek biaso, dak ado tumbuah azab, dak turun laknat doh. Taruih sajo lah ka didanga doh kecek buya tu. Buya bapituah nan pandainyo. Taruihlah, wak paralu ko. Wak tasasak, paralu. Oh, diambiak lah, diambiak lah, diambiak lah taruih. Dak juo tibo azab doh. Sainggo umat wakatu itu tabagi tigo. Partamo, urang nan bermaksiat kapado Allah, nan malanggar janji, itu nan maambiak ikan di hari Sabtu, padahal hari Sabtu dak buliah. Azab dari alun turun, mah, nyo taruih. Ko golongan partamo. Golongan kaduo, takantua apo namo? Oh, panek lagi kau, batanam tadi. Iyo, panek. Golongan kaduo, urang nan malarang. Tabagi-bagilah urang wakatu itu. Golongan katigo, urang nan tak mau tahu, nan diam tutup muluik. Nan nyo urus, wak baibadah-ibadah sajolah, ka surau ka musajik sajolah. Urusan urang bak janyo urang, ndak usah diurus. Awak bak kato awak. Jadi tigo ungguak manusia wakatu itu. Ciek nan bamaksiat, ko nan tukang larang, ha, ko nan gilo dek aniang ka musajik, ka musajik, baibadah, baibadah, sajo karajo. Nan kusiak juo ko. Ha, nan ciek aniang kusiak, nan ciek lai ngecek. Antaro urang nan bermaksiat jo urang nan diam, ha, tu sadakek lokasinyo. Nan katigo disisihkan, dibueklah tembok tenggi. Ko dalam tafsir Ibnu Katsir do. Dibatehlah antaro urang nan bermaksiat jo nan diam tadi, jo urang nan malarang tadi. Kalian paham carito tu? Nah, paham, paham, nah, indak, sudah. Nyo ambek urang ko lah panek dek malarang, dak didanga, pituah diagiah dak nyo tarimo. Nyo basipakak, basibanak sajo. Akhirnyo, pado suatu ari, katiko laknat bagantang lah balanjuang, tantu lili ditiboan urang, azab turun. Ari Sabtu nan dinanti-nantikan panen biasonyo, haniang punah. Ah, baa ko lah haniang se paja-paja biaso, eh. Ko lah haniang se paraja aja. Biaso heboh di subarang. Di baliak tembok, disuruah anak bujang mamanjek, pai caliak ka baliak lah. Apolah, baa ko lah haniang se. Iyo lah, ado doh, wo, haniang sajo, wo. Caliak elok-elok. Iyo, wo, dak ado doh, wo, haniang sajo, wo. Akhirnyo basamo-samo ka baliak tembok, dicaliak, kiro iyo dak ado urang nan panen. Jankan urang panen, urang gak sorang dak basuo, nyo lah jadi baruak. Lah dikutuak, "Kunu qiradatan khasi'in," jadi baruak nan ino, maraso malu. Bajalanlah urang nan malarang tadi di dalam kampuang inyo, nyo maraso malu. Jadi baruak sakampuang, eh, Pak, Bu. Abeh ko, astagfirullah, abeh ko. Ko carito Nabi Musa, baru ko kato awak ado abeh ko. Ko astagfirullah. Tibo di doso urang, astagfirullah, tibo di doso awak, abeh ko. Abeh ko. Lai ado astagfirullah. Pokok jan astagfirullah, teh Allahumma anta rabbi, wajar abeh ko. Allahumma anta rabbi. Kito tutuak sasorang diri kito beko. Ko tu urang lu mah, carito urang baru. Alun patuik dielo lai tu. Bajalan dalam kampuang, cigak, cigak lai ngarati cigak. Cigak baruak, karo. Isi, tak ado urang sorang. Ah, tu caliak lo lah baliau-baliau nan diam-diam, nan tak amuah mangecek nan bana tu. Bajalan lo ka sinan. Kiro lah basobok lo kampuang tu, lah langang dak baurang siko juo lai doh. Lah jadi ciliang, pandeka luncuang. Nan manakuak, ciliang babi. Kalian mangarati, Pak? Kalau dek kami, kondiak. Kondiak bahaso kami, Kak. Manakuak jadi. Jadi, ado pameo awak di lapau, eh, sadang bakoa itu. Ah, makan tadi. Babi. Kok ado buya main koa, buya makan babi, ado labiah koa tu. Jarum babuang, ikan babuang, babi bamakan. Babi gadang lah tu. Babi pusek lah tu. Jadi babi, jadi pameo dek kami. Baa kok babi jalannyo manunduak? Jawek kawan, nyo malu apak e, ande bapak e babi lo. Induak babi lo, apak babi tu kan babi lo, nah. Ah, jadi malunyo. Ko lah urang kiro e, aniang awak di saat kemungkaran ado di muko awak, dak awak katokan doh, bautang awak kanai kutuak juo kiro e, Pak. Nan babuek jadi karo, nan diam jadi babi, nan salamaik urang nan lai mangatokan kabanaran tadi. Ha, itu carito urang. Kini kito bawa ka kito lai.